Kabuggo. Tagaran ka na tagaran. Balat na. Mukbang guys. Nakabuggo. Tilay. Udah pancit min eh. Bil-bilunak. Sili. Sili. Dadat. Sili. Guys, sili saan? Kababa niya. Talo kayo din nagkuwati na eh. Dinagburos kayo. Guys, ibusin na ati napoy. Kita nyo, nakadado. Sa nga daluson. May busmatoy. Basic kanya may ata sa. Ang tinak durang. Ibusin ta ito. Nagpudkot. Naglalaok tanin may. Ay sidain may. Udot. Awanin ni Pukol, si kami mukbang. Pati ni Pusa, nagpakita ng nagpukaw. Gima. Bilbilunak, naluyak. Damdaman, mo kita yun, maibus sa atin. Tungod dyan po ko. Hmm? Okay na yun.